1918 nekünk is meghozta az önállóságot, a függetlenséget úgy, mint nektek. Azonban a vesztes oldalon voltunk, elveszítettük a Magyar Királyság területének 2/3, lakosságának pedig 1/3. A rok 1918 również i dla nas był dniem odzyskania wolności. Niestety był jednocześnie dniem bardzo smutnym, ponieważ jako strona przegrana w wojnie straciliśmy 2/3 naszego terytorium. Ugyanúgy, mint nektek föl kellett építeni országunkat, amely sajnos utána a nagyhatalmak következtében egy újabb világháború következett, de ez már egy másik történet. Naród węgierski musiał więc po pierwszej wojnie na nowo odbudować swoje malutkie, nowe państwo, które niestety po 20 latach stało się na nowo ofiarą Republiki Polski. Kívánok nektek békés nemzeti ünnepet, továbbra is éljen a magyar-lengyel barátság, Isten áldja meg Lengyelországot. Köszönöm szépen a figyelmet. A na dzisiejsze święto życzę Państwu pokoju, przyjaźni, miłości i proszę pamiętać o naszej odwiecznej przyjaźni polsko-węgierskiej. Dziękuję za uwagę. Serdecznie dziękuję Panie Pułkowniku i Pani Przewodnicząca, Panie Żołnierza w tłumaczenie. Głos zabierze burmistrz miasta Limanowa, Pan Władysław Złowa. Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a szczególnie serdecznie witam delegację Polonii z Węgier z miasta Miskolc. Proszę Państwa, w tym uroczystym dniu 11 listopada, gdzie świętujemy Święto Niepodległości, jest to dla nas bardzo ważne, że gościmy delegację z Węgier. Losy Polaków i Węgier przeplatały się w historii w walce o niepodległość, gdzie obydwa te narody wspierały się wzajemnie starannie. Dlatego też bardzo cieszymy się, że dzisiaj możemy Was gościć, że nadal serca Węgrów i Polaków biją tym samym rytmem, który zwiastuje i chce niepodległości. Proszę Państwa, cieszymy się z Waszej wizyty. Zawsze będziecie mile widziani w Limanowej. Zapraszamy Was zawsze bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszamy jeszcze na limanowski rynek, gdzie o godzinie 11:15 rozpoczniemy uroczyste świętowanie z mieszkańcami. Dziękuję bardzo. Baczność! By przywołać do wojskowego szyku poległych w bitwie limanowskiej żołnierzy węgierskich, zgodnie z ceremoniałem wojskowym zostanie teraz odczytany apel poległych. Was wzywam, oficerowie, podoficerowie i żołnierze elitarnej 10. Dywizji Kawalerii z Budapesztu. Pośród nich węgierscy cesarsko-królewscy huzarzy z 9. liniowego pułku grafa Nadasz Biszopronia, 10. liniowego pułku Fryderyka Wilhelma III króla Prus z Szwehirwaru, 13. liniowego regimentu huzarów Jazygów i Kumanów z Kyczkemetu polegli na Jabłońcu. Stańcie do apelu! Polegli za króla i ojczyznę! I was wzywam oficerowie, podoficerowie i żołnierze węgierscy huzarzy z 5. Królewskiego Regimentu Huzarów Honwedu z Koszyc i z 3. Królewskiego Regimentu Huzarów Honwedu z Segetu polegli na linii frontu od Łańcowa do Miejskiej Góry. Stańcie do apelu! Polegli za króla i ojczyznę! Do was wołam, oficerowie, podoficerowie i żołnierze Królewskiego 10. Pułku Piechoty Honwedu z Miszkolca, któryście polegli w krwawym szturmie na wzgórze Jabłonieckie. Stańcie do apelu! Polegli za króla i ojczyznę!
niemal u szczytu Jabłońca z okrzykiem za króla i ojczyznę. Stań do apelu! Polek za króla i ojczyznę! Rybacz, wystąp! Rybacz do szeregu, stop! Drużyna, chodź! Teraz nastąpi złożenie wiązanych kwiatów, pięków i zapalenie świecy na żołnierskich grobach. W imieniu społeczności limanowskiej hołd poległym węgierskim żołnierzom odda burmistrz miasta Limanowa pan Władysław Bieda, a wszystkie członków Stowarzyszenia Kulturalno-Światowego Ziemia Limanowska, pani Kazimiery Zięby i pani Grażyny Nowej. Bardzo proszę samorządu polskiego i Szkolca o złożenie związanych kwiatów. Poddajcie przed mauzoleum otwaramy. Dziękuję wszystkim obecnym za udział w tej skromnej żołnierskiej uroczystości.